Video ini didukung oleh Kalau si kecil bisa sehat dengan cara yang alami, kenapa harus menggunakan yang berbahan kimia? Halo Mams, selamat datang di My Little Pumpkin, teman setia para ibu. Kesehatan si kecil adalah yang paling utama, apalagi pada bayi. Tentunya asupan makanan dan lingkungan bersih sangat diperhatikan agar bayi terasa nyaman. Karena virus dan penyakit bisa datang di mana saja, termasuk di lingkungan kita, dan asupan yang dimasukkan ke dalam tubuh. Salah satunya ketika si kecil terkena alergi. Biasanya ia akan batuk-batuk yang membuatnya tidak nyaman. Berikut adalah tips cara mengatasi batuk alergi pada bayi. Yang pertama, menghirup uap atau steaming. Menghirup uap atau steaming adalah cara yang sederhana yang bisa Mams lakukan di rumah untuk meredakan peradangan dan juga meredakan batuk alergi pada bayi. Yang kedua, mandi dengan air hangat. Mandi dengan air hangat ini selain nyaman, bisa membuat bayi menjadi rileks dan juga bisa menyembuhkan batuk alergi pada bayi. Yang ketiga, anggur. Anggur bisa menyembuhkan batuk alergi dan juga terkenal untuk menyembuhkan gatal-gatal pada tenggorokan. Untuk si kecil cukup ditumbuk dengan halus. Selain menggunakan cara-cara tersebut, Mams bisa menggunakan Cook and Food dan No More Cold dari Cesa Natural. Oke Mams, itulah video kali ini. Semoga bermanfaat ya Mams. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Klik tombol lonceng di bawah ini untuk menjadi Mams yang terupdate.